Imagina una explosión solar tan poderosa que lanza una nube de plasma directo hacia Júpiter. Visualiza ráfagas de partículas cargadas chocando contra la enorme magnetosfera joviana, generando auroras 1000 veces más intensas que las de la Tierra. Los campos magnéticos vibran y las lunas de Júpiter quedan bañadas en radiación. ¿Podría una tormenta así alterar la atmósfera de Júpiter o incluso afectar sus lunas? ¿Crees que la Tierra resistiría un evento de tal magnitud? Déjame tu respuesta y explora más misterios del universo con nosotros.